Tere, minu olen Liis Lass, ma olen Tallinna linnateatri näitleja ja hakkan kohe mängima Anne stiili sõnamängu. Minu jaoks on november see kuu, kus ma salaja hakkan juba jõule ootama, kus ma kuulan jõulumuusikat, kus ma juba ostan jõuluehteid ja olen hästi elanil. Naine on selline vajalik jõud siin maailmas. Ja tundub, et naiste energia tasakaalustab väga paljusid asju. Mida rohkem me oma jõu ja energia kätte saame, seda rohkem tasakaaluse maailm näeb. Mees domineerib. Eriti teatripildis on teater väga meeste poolt domineeritud, mis loodetavasti muutub, järjest rohkem. Mees on müstika ka mingi koha pealt. Elu soundtrack. Mulle meeldib muusika puhul see, et ma saan ise valida, mis meeleolus ma sel päeval olen ja ise oma filmi luua. Kõik raamatud, mis ma oma elus lugenud olen, ma ei olegi kahetsenud, et ma seda lugenud olen. Nii et peaks rohkem lugema. Adrenaliin, värskus. See tunne, kui sa oled välismaal, mul ei ole sõna selle tunde jaoks, et ma tean, see hakkab alati mulle või sees kuidagi kipitama ja mulle on see tunne, et kõik on võimalik. See tegi mul tavaliselt välismaa. Anne, minu tegelane mustast alpinistist, mis tegitab mulle väga sooja tundeid. Suur segadus. Mina isiklikult tunnen, et mul ei ole veel oma stiil käpas. Et ma ikkagi otsin ja üritan aru saada, kes ma olen ja mida ma olen meeldib kanda. Nii et võiks öelda, et stiil on minu aeg rännak. Anne Stiil, minu esimene suuremahuline kaanelugu. Esimene selline, võib öelda, mingi kivi minu rännakus.